Kurugari wagite tigituro-ini kia ubunge wa mbere North uthiete na mbere na kwambatirira wo kithurano kinini kiria gitanyiritwo gikika tariki 27 mweri turoretwo wa 11 kirakuviriria atongoria mwena wa thirikari no mathite na mbere na kwigwithia mwingi wa gicigo giki wikiria kura muvuraniri wa kiama kia UDA Leonard Muthende. Gavana wa Embu Cecily Mbarire na uria neke mwekariri giti wa kiama kiwa giosa mwekesera riria yake mwena wa Siakago kuvurira ndeve Muthende kimugweta ta muvuraniri uria wina kioneki gia kuthiria mathina maria magomerete ekari mwena ucio. Kesho ni nani? Wiki ijayo ni nani? Mwezi ujao ni nani? 27th of November ni nani? Hebu nione kwa mikono. Asante sana. Mbarire akigweta kithurano gikire kigerero kwi mwingi wa mbere North kiria mavetere kuthura mutongoria uria ukanyitanira na President William Ruto kureta uthii wa na mbere mwena ucio guko kioreta kuthura mutongoria uregani no kuthararia tavarira cia varavara na mai iria thirikari irathi na mbere na kuthondeka gicigo mbunge giki kavinda rigaka. Na ndiremo ya kuonia munene wa bururi mwinake ni kumuthurira MP wa kiama giake tondu mwamuthurira MP wa kiama giake number 1 no kwigwa mwithirikarire nake na nitukahota guka nake kureta maendeleo akimucokeria ngatho. Ni nenda kumuria atiriri ni mukunyitirira Leo wa Muthende, ni mukumunyitirira bau ni komure na ni mukumbitikiria njoke kwi munene ni mwirenda kainaine ati giti kia mbere no thikirathi thirikarire. Mwenare wake County Commissioner Jacob Bor agikerete na ria campaign cia mbere North iria igusiriritie avuraniri ana gutwarithwo na mbere na njira ina thayo vende na vuvu wa kithurano kiu. Kisha kwamba wakati watu viongozi wanafanya campaigns, wakati unatafuta kura, because ni haki ya kiongozi kutembea atafute kura aongee na wananchi. Sisi tutahakikisha kwamba tumeprovide security, na hiyo security hatuwezi peana tu kama ni kitu inatoka kwa mfuko inapeana mtu. Security inaanza na sisi huko mashinani. Vile sisi wenyewe tutakuwa tunajiweka wakati kampeni zinaendelea. Vanduri va Kameme TV ne mwena wa Siakago kaunti ya Embu ni Beta Dennis Fundi.